esquina del viejo barrio lo vi pasar, con el tumbao que tienen los guapos al caminar, las manos siempre en los bolsillos de su gabán, pa' que no sepan en cuál de ellas lleva el puñal. Rubén Blades Bellido de Luna Díaz, Ciudad de Panamá, 16 de julio de 1948, es un cantautor, músico, actor, abogado, político y activista panameño. Su estilo ha sido calificado como salsa intelectual, y en muchos países se le conoce como el poeta de la salsa. Sus canciones han alcanzado gran popularidad y es considerado uno de los cantautores más exitosos y prolíficos de Latinoamérica. Desde la década de los años 1970 hasta la actualidad, ha grabado más de 20 álbumes y ha participado como invitado en más de 15 grabaciones con artistas de distintos géneros y tendencias. En reconocimiento de su labor ha recibido 14 premios Grammy. Ha incursionado en el cine participando como actor en diversas producciones tanto de Hollywood como del cine independiente. En 1994, participó en las elecciones presidenciales de su país, en las que quedó en tercer lugar, con el 20% de los votos, de entre 7 candidatos. En 2004, Blades apoyó la candidatura presidencial de Martín Torrijos, hijo de Omar Torrijos, y, una vez que este ganó las elecciones, Blades ejerció el puesto de ministro de Turismo de Panamá entre 2004 y 2009. Es hermano del también cantante Roberto Blades y desde 2006 está casado con la cantante Luba Mason. En 2021, fue nombrado Personaje del Año por la Academia Latina. Alerta, que al que va en motocicleta, ningún carro lo respeta, y autobús mejor ni hablar. Tranquilo, que cuando llegue la hora, si usted no se descontrola, no nos lograrán prender. Rubén Blades nació en el barrio de San Felipe de la ciudad de Panamá, en el seno de una familia donde el arte siempre o con acento agudo un lugar privilegiado. Sus padres fueron el colombiano de raíces santalucenses Rubén Blades Bosques de la ciudad de Santa Marta y la cubana Anoland Bellido de Luna del pueblo de Regla en La Habana. Desde pequeño, Blades estuvo en contacto directo con la música ya que su madre tocaba piano y cantaba, y su padre era percusionista. La música de la radio tenía una constante presencia en el hogar de los Blades, quien se nutrió de variados estilos musicales. Su abuela paterna Emma Blades Bosques era espiritualista, Rosacruz, pintora, poetisa y feminista. Lo enseñó a leer y a estar en contacto con diversas formas de pensamiento. Mi abuela Emma me inculcó el sentido de la justicia donde todos podemos formar parte de la solución. Desde esa perspectiva he desarrollado mi vida y es la base que me ayuda a seguir adelante. Su abuelo paterno hablaba inglés ya que era proveniente de la isla de Santa Lucía, un país ubicado en el Mar Caribe, antigua colonia británica. Sus abuelos maternos tenían ascendencia española. Ruge la mar embravecida, rompe la ola desde el horizonte, brilla el verde azul del gran Caribe, con la majestad que el sol inspira. El peje guerrero va pasando, recorriendo el reino que domina. El año 1970 marca su debut como cantante y compositor cuando publica el disco de larga duración de Panamá a New York, From Panama to New York, con Pete Rodríguez. Un año antes Rubén Blades había participado en un disco con el grupo panameño Los Salvajes del Ritmo, donde el timbre de su voz se asemejaba a la del cantante José Cheo Feliciano. Posteriormente culminó sus estudios de Derecho en Panamá y por problemas políticos se trasladó a Miami y posteriormente a Nueva York, buscando la oportunidad de introducirse en el ambiente musical. Allí buscó trabajo en la compañía discográfica Fania, que lo contrató en el servicio de correos de la empresa. Esto le permitió entrar en contacto y conocer a las figuras más importantes del sello disquero, y en esa época Richie Ray y Bobby Cruz, Ismael Miranda, Roberto Roena y Bobby Rodríguez cantaron temas de su autoría. Su oportunidad se presentó cuando Ray Barreto, buscando un vocalista para ocupar un puesto en su orquesta, le hizo una audición y lo contrató. Con esta banda participó en los discos Barreto, 1975, y Tomorrow Barreto Live, 1976. También grabó 2 temas de su autoría, El Cazaniero,
en 1975 junto a Willy Colón y Juan Pachanga, en 1977 con la Fania All Stars, e hizo los coros de muchas producciones discográficas del sello Fania. En 1977 se asoció con el trombonista y productor musical neoyorquino de origen boricua Willy Colón. El primer disco lanzado se convirtió en un clásico de la salsa, Metiendo Mano, de 1977. Colón logró mezclar el sonido callejero de los coros, con arreglos musicales de alta factura, en tanto Rubén Blades aportó una voz fresca a la salsa utilizándola como medio para introducir contenidos con narrativa social que reflejaban las vicisitudes y encrucijadas de los emigrantes hispanos en la Gran Manzana. De dicho álbum salieron los éxitos Pablo Pueblo, Plantación Adentro y Lluvia de tu cielo, así como también Me recordarás, un tema de Frank Domínguez con Yomo Toro a la guitarra. Un año más tarde, compone el álbum Siembra, 1978. El álbum estableció nuevos paradigmas en el campo artístico y comercial y, poéticamente dirigió un mensaje de orgullo cultural, justicia social y liberación política a los latinos que vivían en el continente americano en una época de discriminación y opresión política. El álbum incluyó los temas Pedro Navaja, una crónica social de antihéroes de la ciudad de Nueva York, El malandro, la prostituta y el borracho que recrean la realidad violenta de las noches de cualquier ciudad del mundo. El tema, de más de 7 minutos de duración, es una narración llena de misterio y suspenso entre personajes de la noche, que va increciendo, a la par del aumento de la cadencia y la intensidad de la interpretación, todo lo cual se aleja de los paradigmas de la salsa realizados para bailar sobre la base de líricas fáciles y repetitivas. El tema ha dado pie a obras de teatro, óperas salsas y miles de páginas de comentarios y análisis semiótico-literarios. El disco también incluye Plástico, un tema que critica muchos de los valores del materialismo, la frivolidad y la pobreza espiritual de quienes detentan la riqueza. Buscando Guayaba, es un son montuno muy pegadizo. Es el año 1745. En América Latina, el indio trabaja en las plantaciones bajo el palo implacable del mayoral. Sombras son la gente. En 2004 participó en el disco Across 110 Street, de la Spanish Harlem Orchestra, liderizada por Óscar Hernández, antiguo pianista de Seis del Solar, destacando su participación en el tema Tú te lo pierdes, que posteriormente reeditaría en su álbum de 2009 con el nombre El Tartamudo. En 2007, Rubén comenzó una etapa interactiva, mostrándose más cerca de la gente en un programa vía podcast llamado El Show de Rubén Blades SDRB, realizado desde Panamá, en el que hace comentarios sobre nuevas bandas y diversos temas, respondiendo además preguntas formuladas por sus seguidores. Rubén Blades en un concierto en 2012. En 2009 publicó el álbum Cantares del Subdesarrollo, que se grabó en 2003 pero no fue lanzado al mercado hasta que retomó su carrera artística, tras 5 años en el servicio público frente a la cartera de turismo de su país natal, Panamá. Este trabajo ganó el premio Grammy en la categoría de Mejor Álbum Cantautor del Año. Con esta producción, Blades se lanzó como músico independiente, vendiendo el disco directamente desde su página web. Este trabajo lo hice en el garaje de mi casa y toqué casi todos los instrumentos, donde traduzco la simpleza y el poder de nuestra música popular. Esta producción es tan básica como lo es la vida en nuestros barrios populares: honestidad, valor y esperanza, aún frente a la dificultad o a la mayor decepción. El 10 de mayo de 2018, lanzó el álbum Medoro Madera, el cual es el nombre de un alter ego creado por él, en el cual Rubén imposta la voz para recordar o imitar a aquellos cantantes cubanos de antaño. En dicho álbum interpreta canciones del repertorio clásico de la música afrocubana. Destaca la foto de portada, la cual es una mezcla editada entre los rostros de él y el de su padre. Saliendo del hospital después de ver a mi mamá, luchando contra un cáncer que no se puede curar.
la familia, al frente iba un señor de edad, una doña, dos muchachas